Hello, tulaitak Kawlgam ah a thang mahmah maw? Li Tat, Duke Li Tat i tupa cia maw? Ciaphian maw? Tua ciaphian pen internet pan, online pan cih dante hi lo. Hih chatting pan cih dan hi lo. A mi ko dan tawh maw? Koi dan a khem hiam cih thu pen thei nai lo ding na hih teh keiman gen ning maw? Tua pen ken zong hih tulaitak online a thang kei, tua nga tua a post, original a post nun na phiat khin e. Tua a post nu pen kua hiam cih leh Yangon a mihau maw? Mihau tathi kuat a om mihaute ve. Tua nu pen koi ci a khem hiam cih leh lauhuai mahmah. Kawlten tua tun pen mi amau tua dan a khem e. Mailam cianga Zomi lakah zong tua dante om lo ding cih kigen thei lo e teh. Nungak na hi a, tangval na hi a, papi na hi a, nupi na hi zong maw, i veka kidophuai mahmah. Ahih teh hih pen sharing bawl ning maw, zani a lai ka sim dan a bat leh. Tua mihau nu pen amah hi na party khawng a pai cianga tangval mel hoih mahmah. Mate sum zang zo mahmah, mate a gei khawng a la sum khawng a zang zo mahmah khat e, amah meiset tua teng pana amau kithei maw. Tua cianga a sawt lo khat a, ci Jesu ci pak o, tua cianga kingai. A kingaih ni bang nasia taka hi dana satau sai i, a pawl sung a lua pen kawmsak. Tua pan maw, kawm ina. Tua cianga pansi pen pak 365 a om, ninsi pan bang pia. Tua khit cianga aman pen man khong zaih dih le lau ci, lau ci cianga zaihsak lo ci. Kei ka pa pen maw hi, sakasa lam mate, kumpi nasema a za lian mahmah. Li Tat, Li Tat, Li Tat hi maw, Duke Li Tat hi na tua cianga kei pen hi dana ong ki banga ong kitaikhaih nuam na thei ahi, PDF te ahi zong bangte ahi zong tua dante om ahi ciang ken man zaih deih lo ci, amau zong zaih khol lo. Tua nga amau a kimuh siala pen ci hi mui hi le zong a tam man bek zang maw. Cianga an sai khong le zong a tam man bek ci. Tua nu a ding pen estimate maw. Hi dana a kithuah sung tenga pen teng 50 kim khong zang inte ci. A yin maw. Tua teng 50 pen bang hanga yin hiam cih leh tu nong pai ta a thu maw. A thu pen lo ah ရုပ်ရှင်ဆန်ဆန် တကယ့် နိုင်ငံခြားကား ဆန်ဆန် a, Kawlgam ah tua ပထမဦးဆုံးအကြိမ် ကျားဖြန့် lu ko dai maw, a mihing nia tua ကျားဖြန့် pen tua a om cilna hi na. Koi dan hiam cih leh tua pa pen khat veivei ciang kal khat khong mang ci, aw ka pan ci, aw Monywa lam khong a maw, kumpi vai e, ong sawl le ciang kei pai vat ci dan khong a mang. Khat veivei ciang kal nih khong mang ina, tua ong pai ciang a pen amah pen a tua a numeite, a numei pen ngai lua, a nu a pa ten maw, a phal nang deih lua cih dan tawh ei a win a threat pen lawmpan hih mahmah. A pua khua kimuhpih khol lo ina, ina hawh ngiat, a nu a pate tawh kiyen ni ngiat. Tua ciang a numei i a nu a pate zong, aw hih pan bel ka tanu ngai taktak ai ve maw ci ina muang kha e. A muang cianga tua dana kha thum kha li kha bangzah khong kingai hiam thei kha, kha thum kha li khong cianga ka pan zong no ong mu nuam. Ken na tanu pen ngai lo ta kaih teh, mate ka pan ong mu nuam, tua ka pa pen Kawlgam ah sakasa a za lian mahmah ai teh amah pen ong pai sim ding, amah tabeh teng tawh. A pai ciang bang maw, driver tawh pai ci lai e, mawtaw. A driver te khong zong mi khem vive dan e ve, driver khat tawh amah kuyan daw dan khong tawh pai lian ci, a lawmnu in a pai ciang mawtaw dan pian a pai ci. Ka pa tawh an sai khat a kimu ni. En ngak khol ding, tua khit cianga ka pa pen ong pai ding, amah pen a bodyguard khong tawh ong pai ding, lauhuai tawh no tawh kiho nuam. Ta ye ta mi ye maw, na tanu pen ken tenpih nuam kaih teh, ka pan mu nuam hi ci. Ciang amau pen a minthang mahmah satau sai a tua pa tawh, a lawmnu tawh, a nu a pa tawh, a lawmnu i nu le pa tawh in maw, satau sai a ngak. Tu zawh nai khat kim khong ciang ka pa ong pai ta ding hi ci, phone khong kiho. Ka pa pen lampi ah maw, tu laitak hi dan a sisi khong bang khong tawh amah ciat pian ci dan a ken. Aw ken, tun ka pa pen kei kul in ka va dawn kul din, no hian na ngak pak un maw ci. A huaten la, tua pa pen lo ah luji khat i tapa i ciang a huaten la um tai. Ok, ok, ko na ngak ni, nang na pa va dawn lo ci. Tua kikal ah aman bang hihsa na. Tua a numeite inn ah va ciah vingveng ina, a inn ah pen tua nu i naunu om ci. Tua nu naunu kiangah bang gen hiam cih leh, na pan tua an nekna maw, tuitu e, a si maw, voksa khong ne ciang a tuitu e ciang a nawh taka zato i delh kul ding hi ci. Ina tua a naunu zong patau la ciah a phone khong zong nusia, ina a naunu pen zato a va kha. Maw mi a bodyguard tawh va khasak hi lo dia. A ken inn kong hong na kalh ning cih dana amah om ina. Tua kikala tua numeite inn sunga a suite khong maw a nin ni a lala. Amau i a pa tua pisi bia tam ci taka tam ci a inn sunga van khempeuh gu ci. CCTV khong zong om zihziah i maw. A inn sunga van khempeuh gu ina mang ziau. Sui khong gu, iPad, TV cina a veka gu. A naunu pen zato a tun cianga a pa pen mu pak lo, mu pak lo cianga a naunu zong phone dang tua a pate a sit cianga tua teng cianga wow. Ei pen tun hong kihem tai ve maw ci tua cianga tua ten thei pan. Tua i cianga tua mi khempeuh a lu ko dan tua sum tampi tua hin. Bang hanga teng 50 yin ngam. Hihte pen hau hi, suite hi cian nei hi. Tua dan tua dan nei hi ci thei cia amau pen lo a cian ci tawh. Ahi hi na tua zat lan pen tulaitak Kawlgam ah mate nungkal sungah a piang hi na Zomi lakah zong a thei nai lo om kha ding na uh teh. Sharing bawl hi ngei maw, kidop ding leitung pen mi khem tam lua. Upmawh lo, upmawh huai vet lo tawh hong khem hi ta e maw. A mi ko dai. Tua ciang tulaitak na lawm ngaih nu lian, na lawm ngaih pa lian zong mi khem hi thei. Sum a deih man, a ngah a deih zah a ngah nai loh mana zong khem hi thei. Tua hi cianga nungakte bang long uah a lat bi a lat maw, a lat nei den ding tangvalte zong tua dan mah hong chusa ding numei khong zong hi thei e. Tua hi ciang kidawm vo ci hong gen ing e. Kei a tuni ka tapa a biak kikhawm ahi cia biakinn ah ka ngak kawma sharing bawl hi ngei maw.